Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 2 эрне те ҫитмен-ха. Ҫул ҫинче пулнӑ аварисен шучӗ вара кунсерен тенӗ пекех ӳсет. Ҫак кунсенче транспортпа ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахсенче 37 ҫын сусӑрланнӑ. 6 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, вӑл шутра 2 ача вилнӗ. Ку хӑрушӑ авари кӑрлач уйӑхӗн 10-мӗшӗнче 12 сехетре Куславкка районӗнче пулса иртнӗ. Мускава кайма тухнӑ «Шевролет» минивэн хирӗҫ килекен КАМАЗпа ҫапӑннӑ. Ҫӑмӑл автомашинӑри 4 ҫын, вӑл шутра 2 ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Машинӑра пулнӑ 3-мӗш ачана больницӑна ӑсатнӑ. М-7 ҫул ҫинче пулнӑ авари вӑхӑтӗнче харӑсах 5 автомашина инкек тӳснӗ. Тепӗр авари кӑрлачӑн 10-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнче кӑнтӑр тӗлӗнче пулса иртнӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, «Калина» водителӗ машинӑна тытса чараймасӑр хирӗҫ килекен «Хонда» ҫине пырса кӗнӗ. Инкекре 3 ҫын шар курнӑ. Раштав уявӗнче Кӳкеҫре ҫӑмӑл автомашина ҫул ҫинчи ункӑра пысӑк тиевлӗ автомашинӑна ҫул памасӑр аварие лекнӗ. Кунашкал тӗслӗхсем татах та пулнӑ. Пӗрремӗш январьтен вуннӑмӗш январӗнче 26 авари пулса тухнӑ ҫулсем ҫинче. 6 ҫын вилнӗ. Вилнисенче 2 ача. Федеральный трассӑра аварисем питӗ нумай. Республиканский дорогӑсем ҫинче кӑҫал сахалрах пӗлтӗрхипе танлаштарса пӑхсассӑн. Ҫавна пӑхсассӑн та ҫул ҫинче ӗнтӗ айӑпӗ пурин те водительсен. Ҫул ҫинче пулакан аварисен сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Кунта ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнманни те, ӳсӗрле руль умне ларни те кӗрет. Сӑмах май, 10 кунта ҫеҫ кунашкаллисем тӗлӗшӗпе ҫӗре яхӑн протокол ҫырнӑ. Чылай чухне аварисем ҫын айӑпӗпе пулаҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар. Кӑрлачпа нарӑс водительсемшӗн чи хӑрушӑ уйӑхсем. Ҫанталӑк мӗнле пулассине пӗлме ҫук. Кашни кун тенӗ пекех юр ҫӑвать, ҫил-тӑман ҫавӑрттарать. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Ҫул ҫӑмӑлттайлӑха каҫарманнине асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Салманов.